Helo, fy yw Messi. Heddiw mae Liverpool mynd i chwarae mewn coch. Ac mae Everton am chwarae mewn du. Dwi'n mynd i bwysio awan i fynd i'r gem. Da ni'n mynd i'r gem wan. Da ni fath o gols bach. Da ni'n trio saethu fewn i gol. Ac dwi'n sgorio gol wan. Gol. A dwi'n sgorio gol. Dwi'n mynd dda iawn da, ond mae'n gol melyn a dwi'n fod i saethu'r gol melyn dim yr gol gwyn. Dwi'n mynd i'r ochr rong pob tro. Ia. Da chi'n cymryd i'r bob un gol os ydych chi eisiau. Dwi'n mynd i'r gem yn pwysio hwnna. Da ni yn Anfield. Da ni jyst yn sefyll lle maen nhw'n recordio ysgwyd llaw. Messi10CaiElisD di referee. Mae Liverpool yn dod. Colli'r bêl, dwi'n meddwl. Dyna chi bas. Maen nhw wedi colli'r bêl. Nes i pasio i. Mae di pasio i dim yn rhaid iawn. Dwi'n chwarae well heddiw. Dwi'n rhaid pan mae'n chwarae'r gem bêl-droed. Yn y gem, dyn nhw bod yn Canarfon heddiw chwarae gem bêl-droed. Dyna chi dacl. Beth hwnna offside o? Offside. Be nath o redeg yn ôl? Do. Oedd Everton dal yna. Mae Everton efo'r bêl, mae'n ein hogyn yn rhedeg i fewn i gol. Dim yn meddwl dwi'n mynd cael dy hynna. Ac wan dwi'n dod efo'r symud y peth a di efo'r bêl. Please, gai ganolbwyntio. Na, beth yw'n colli'r bêl. Dwi'n meddwl oedd hi offside. Oedd hi'n offside. Be? Coutinho, dwi'n controlio. Fas o'n i'n mynd i'n cicio hwnna. Bo mae'n rhaid i colli bêl yn barod. Dwi'n meddwl hwnna. Ges i twtch ar y bêl, ond bêl nôl. Ia, mae'n gic. Mae'n gic, dwi'n meddwl. Na! Nath o saethu, oedd nath o hitio i ben. Dwi'n tynnu ben lawr o wedyn. Arbeid y bêl. Nes i'n pwysio dim byd. Swn i'n ei pas wan da, efo'r rhi fa. Pwysio'r rhi fa i basio'r bêl. Dod.
O, ni. Ys i fel na, nes i sgilio rhy galad. O, nes i golli'r bêl. Rhys gael canolbwyntio. A fe'n mynd yn anodd heddiw. Tîm yma yna. A pan nes ti golli bêl? Mae'n dod yn dda efo'r bêl. Dwi efo Daniel Sturridge, dwi efo. Dwi'n mynd i cael golau sir yn dwi'n chwarae well heddiw. O, dyna chi anlwcus tîm arall. Basio i de, a dwi'n rhedeg pwysa A eto. Ac oedd hwnna fod yn penalty. A nath o llithro de, a nath y bêl... Gath y cic yn ei ben fan. Dim i fanna y bêl yn mynd i fod. Nath o gicio'r bêl i fewn ond nath o hogyn neidio am pen o'r bêl, ond nath o gol geidwad arbed y bêl. Oedd hi'n gol agos de. Dos Anderson. Nes ti golli bêl. Da iawn chdi do. Dwrthig 1 munud a da ni dal yn golli. Da ni'n golli de, da ni'n droio de. Ia, o'ch ti fod i'n ei land oedd o'ch Sturridge. Dod. Mae'n dod. Ges i bron iawn y bêl de. Am bod o'n ddim yn canolbwyntio ni fi o'r mam. Dod o'n. Maen nhw'n pasio'n dda de efo'r bêl. Na i trio neu hynna, i gyro nhw. O, mae allan. Mae'n tafliad y bêl. Ac mae'n hanner amser. Da iawn chi. Dwi'n pwysio A. Yn mynd yn ôl i'r gêm wan. A wedyn, da ni'n gychwyn eto. Bentec efo'r bêl. Lukaku dwi'n. A ie, dyna hynna de golli bêl. O na, dwi'n cael ei. Fanna Coutinho. Yn canolbwyntio yn ei trio taclo'r hogyn yma. Na, dwi'n mwyn gorau cael bwyntio, cael siarad fyd cael. Di efo'r bêl.
A colli bechod. Does amdani Coutinho, does amdano'r bel, dos lawr y cae. Ia, da iawn chdi Coutinho. Da iawn chdi Coutinho. Dos yn ôl at y gol Ceidwad. O! Dyna chi stop dda. Fyswn ni di sgorio fanna fan de. Passing. Dwi efo'r bel. Dwi eisiau canolbwyntio, please. Dwi efo'r bel. Dwi'n dod. O, pan nes di hynna? Ydw'n rhedeg i'r ochr. Wirion. Bai fi oedd o'n dweud o. Doedd o llithro. Na! Colli bel mewn damwain. Tia pasio. Basio'r bel neu dei. Stori ydy nes di dweud i'r bel fynd i fanna. So, nes i neud o. O'n i'n meddwl os o'ch chdi mynd i redeg rownd. Yeah, off the pitch does. Oh. Dos tîm. I da iawn chdi Coutinho. Mae di colli'r bel ac dyna chi arbed y bel. Ac mae fewn! Dwi'n licio'r gol yna di. So, dwi'n pwysau i basio'r bel. Dwi'n dod amdani. Dwi'n mynd i sgorio wan. Dim just nhw. Dwi'n mynd i sgorio. So dwi angen canolbwyntio a siarad. Dwi'n gorfod curo hwn, ond hwn di gêm ola fi. Dos! Basiau! Oedd honna ddim offside. Byddwn ni'n hogyn rhedeg yna. O flaen i fi. Ted Daniel Sturridge. Ti'n neud yn waw. Ti'n neud yn dda heddiw. I neud chdi'n lot gwell. Nid i sgorio gol. Colli bel. O iei! Dim i fanna na ci. Pasio i'r ochr. Gwirion. Dyna chi dacl. Go! Offside. O ia, oedd offside. Gath yr pass do mam.
Oedd o flaen tîm Everton. Oedd. O'n i'n gwybod os nhw'n rhedeg fod wedi ffeind y gol. A allan dod am y bêl do? O, fod i world class striker. O, nath o sleidio. Pan ti'n ffawlio dy dîm dy hun? Ie, ti'n fi de, ti'n Messi. Ie, ti'n Messi sy'n gorffan. Come on, mae'r bal. O, dyna chi arbed dda gen y bêl. Mae di arbed y bêl. Mam ti'n bel dda i sgorio ar y 90 munud ond di ddim drosodd. Na! O, bron iawn. O na, mi drosodd. Dwi di colli gêm ola fi. Fy enw i yw Messi. Oedd hwnna'n gêm dda. Ta ta.